Цу кепара хьан даиман гучуволу хьуна мотт вухуш волу стаг а. Мотт вахара иза йоккха цамгар ю. И цамгар цхьа оза шозза мотт вехаш волу стегегара дӀаяккхалуш яц ша валлалц. Велча бен соцур волуш вац мотт вухуш волу стаг. Даиман вайгахь хила долу вайн зе хилар, вай эшар даиман хӀун ду хьуна аьлча, бухахь болчара тӀебаьхкина болчу керстанна мотт беттар. Цара олу: «Хьенех ву минех догахь Ӏаш ву хьуна, хьенех минех цӀа виъна хьуна, хьенех минех цигахь ву хьуна». Цундела и чу веана волу керстиге бӀаьргаш, лергаш, куьйгаш, когаш хуьлий, и бухахь болу бусалба нах чубаьхкина болчу керстанахе бойуьйту, хӀаллакбойту цу бухахь болу мотт беттачу наха. Цу кепара вай даиман эшар и маца муха хила ду хьуна аьлча, мотт бетта нах барий, лулара, кулара, куьпара, цара мотт бетташ хӀаллакдина ду вай. Эц мотт беттачара и зе ца динехьара мотт бетташа, вай тӀамхой, муджахӀидаш шайн паргӀат цӀахь а хир бара, цара керстанахана зе дина а хир дара, цара уьш арабаьхна а хир бара. Буза муджахӀид даиманна Делан некъа къахьоьгуш верг даиман юьртах вала везаш хилар, я хьаьнашка ваха везаш хилар, я кхечанхьа ваха везаш хилар, и маца хуьлур хьуна аьлча, эца наха мотт бетташ. Шен наха мотт бетташ. Цундела и мотт беттар чӀогӀа доккха лазар ду, и мотт бетташ верг цундела даиман жоьжахати чохь хир волуш ву. ХӀунда? Эца мотт беттача бусалба дин эшийна дера цо, бусалба нах хӀаллакбина дера цо. Керстанех куьйгашций. Таханлерчу дийнахь мотт бетташ болу нах къайлабевллехь а цхьаберш, кхана уьш ша берриге гучубевлла болуш бу, цхьа а цхьаъ цара лелийнарг а, цара биттина болу мотт а бовр болуш а бац.